KS Lian YouTube channel panin ah muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni February kha 12 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei leuleu ni. A masa in a gen ning thuthang masa ahih leh pen Kawlgam lam pan a diakdiak Chin State lam panin ah Mizoram lamah a kipuak ahi kuntite pen Mizoram kumpite lam panin ah khaktanna neih nadingin ah nasa takin ah thukhun le sep nading geelna a nei uh ahi hi. Bang hangin ahi bang khaktan hiam cih leh Mizoram lamah a kicingte pen a khantoh theih nading, man a neih zawk theih nading ngemna zong ahi hi ci hi. Hih tawh kisai in ah Mizoram State Pi Thei Zi Huan Zi pa maw, Sapdanga in ah Aizawl miuh a om ahi amau ZPM party Zoom ah February kha ni 10 ni in ah kimuhkhopna a genna uh panin ah Kawlgam lam pan a diakdiak vankham le hih kuntite a leisim a zuaksim a kitheih peuhmah ah ahih leh pen panmun nei kumpi lam ahi zongin ah kidawm het tuan lo ding hi, amau panmun panin ah kihemkhia pah lel ding hi ci-in ah pulakna nei hi. A beisa hi in ah zong Maibit District sunga zuaksimnate, a lutsimnate zong nasa takin ah khaktanna a kineih zawh a kipanin ah Mizoram sungah kunti man zong pen khangto pai in ah phattuamna tampi tak zong kingah lawh pah hi ci hi. Tua bek lo in ah Mizoram State sungah a lutsim vankham zavung tuamtuam a kipanin ah zatang dongah nasa takin ah Operation Jericho cih min tawh nasepna nasa takin ah a kinei khin zong ahi hi. Hih nasepna sung panin ah kumpi lam pan vaipuak neite le YMA te a kipan mipite tawh na kisem in ah vankham dal zawh nadingin ah ma kipang ahi hi. Tua hi in ah Mizoram lamah kunti kizuakna tawh kisai in ah Kawlpi le Tamu lam panin ah nasa takin ah a kizuakpi pen hi in ah Chin State lam, Mualtung lam tawn in ah Tedim le Falam lam panin ah limlut mahmah hi. Tua panin ah Mizoram Champhai, Zokatang gamgi cih bangin ah ong lut nasia pha deuh hi ci hi. Chin Pyine Sostan lam ahi Matupi le Paletwa miuh lam panin ah Lawngtlai, Saiha cih lam panin ah zong pawlkhat zong ong lut beh lai hi ci-in ah pulakna nei. Hih teng khempeuh pen khaktan zo in ah nasepna kinei zo hi leh pen Mizoram in ah hih kunti nasepna a kicingte in ah man nei takin ah zuak theihna le khantohna in ah nei lawh ding ahi hi ci hi. Tua hi in ah hih Kawlgam lam panin ah a limlut luat tak ciangin ah amau Mizoram sungah a cingte in ah man nei nawn lo, ei Kawlgam lamate kiman zaw mawk ta ahih manin ah tua deih lo in ah hih Mizoram kumpite lam panin ah nasa takin ah a khaktan uh ahi hi. Mizote pen a Khristian cih veve sam hangin amau va paito in mate gal va tai ahi zongin ah va belto in i nasepna lawhcing in ah mate amau i Mizo minamte sangin ah lawhcinna nei zaw hi leng pen ong hazat tuak mahmah mawk uh hi. Amau le amau pen tha kipia nuam mate a lawhcing zaw khat pen haza baih mahmah ahihna zong a zinto le a om ngeite i genna tungtawn in ah zong Mizote i lungsim tua dan ahihna zong kimu thei hi. Tua ciangin ah a banah CNF tawh NUG te a kipan in ah KIO KIA te le Kachin thautawi pawl nihte kimuhkhopna om hi ci-in ah KIO galkap bu nihna makaipa in ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah Kachin te in ah revolution nasep ni ci-in ah a ciapteh uh ahi February kha ni 5 ni in ah a bawlna uh tungtawn in ah KIA Kachin galkap bu nihna pa hi Gulmu in ah pulak khiatna a nihna tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. Amah i genna bangci gen hiam cih leh pawlkhop kik theih ding, kipumkhat kik theih ding pen na kisem mahmah in ah hih geelna sung pan in ah NUG a kipan KNU, KNPP, CNF le KIO phoih ngate online tungtawn in ah tu laitakin ah revolution nasepnate bangci leng gualzo thei ding cih kikupnate nasa takin ah kinei hi ci-in ah pulakna nei hi. Revolution nasepna gualzawh theih nadingin ah thautawite i nasepna thahatna zong kisam mahmah banah mipite in zong thuman lampite kiptak khotakin ah ginkip ding zong kisam veve hi. A kisam penpen ahih leh pen kipumkhatna kisam penpen hi ci hi. Hih buaina, gamsung buaina, revolution nasepna tawh kisai bang ciangin ah kizo ding hiam cih pen mipi tampi takte i dot le a kigen thu khat zong ahi hi. Hihte pen i vekpi in ah kisai hi. Thautawite bek cih bang hi lo in ah i vekin ah gualzawh theih nading lungsimte, gam makaite kigawm khawm in ah kiptak khotak thuman takin ah ginkip zawh ding kisam penpen ahihna, tua bek lo mipite in ah theihsiam a, thu le la piang khat peuhpeuh pen telsiam theihna zong sansiam ding zong thupi mahmah hi ci-in ah galkap bu, Kachin galkap bu Guimaw in ah hih bangin ah hong pulak khia hi. Hong buai zawh pen kum 5 bang hong hih toh takteh hih kum 5 sungah hong kisam pen a revolution nasepna pen a mawkmawk a zawh theih loh ding, a mawkmawk a kisuakta zo lo ding ahihna tampi takin ah zong kimu thei hi. Bang hiam cih leh Kawlgam pen gamdang te buaina, gamdangte kipumkhatna tawh kibang het lo hi. A minam nam le a state in ah updan, muhdan, sandan pen kibang het lo. A do mah om, a do lo mah om. Do do khit napi a khawl kik cih bang la om. Thautawi tamluatna hangin ah hih bangte a piang ahih manin ah tua hangin ah hih revolution gualzawh theih nading pen kipumkhatna mah kisampi pen hi ci-in ah zong galkap bu Guimaw i genna zong tua hang mah ahi hi. Tua ciangin ah a banah Mara thautawi MDF te maw, CB te sung panin ah amau pen zakhai tawh a kilim pawl mahmah bek hi lo in ah galkap khat bangin ah a dingkhawmte uh ahi hi. Tua tawh kisai in ah kimuhkhopna a neihna uh February kha ni 20 in ah galkap thautawi te tungtawn in ah a beisa hun a kizopnate, unau sanggam khat bangin ah nasepkhopna a neihnate tungtawn in ah zahtakna lungdamna ci-in ah mailam saupi a dingin ah zong kizop paisuak dingin ah zong kikhentat ahihnate zong genna nei uh hi. Hih tawh kisai in ah MTC, MDF, Mara thautawite lam pan ah a beisa hun pekpek in ah kipawlpih cih ciang bek hi lo in ah sanggam unau khat thautawi khawm bangin ah nasepna hong nei ahi zakhai galkap AA, ULA te tungah zahtakna lungdamna a kipan in ah mailam saupi a dingin ah muannate, theihsiamnate dappha in ah nei in ah mailam ah kizop paisuak dingin ah kihanciam ding hi ci hi. CB kipawlkhawm sung pan in ah thautawi khat in ah kihel hi. MDF Mara thautawite in ah zakhai galkapte leitang vai-ah hi ta leh galvai ah zong nasia tak mah in ah pankhopnate pen a nei uh ahi hi. CB le zakhai galkapte kizom cih ciang bek hi in ah hih zakhai, hih Marate ciangin ah pen a gam vuah zakhaite va om ngiat, zakhaite in ah amau i galkap zah dong dingin ah va pawlpih cih bang hong hi to ahih manin ah Marate a dingin ah bel nuamhuai mahmah ding le zong lungmuanhuai mahmah ding hi. Bang hangin ah Marate hih zah taka panpih a, hih zah in ah bang hang hu hiam cih bel amau bel ngimna khat mate, Mara gam deih maw, ahih kei leh Mara gam sungah sepnopna mate, mailam saupi a dingin ah geelna nei hi kha dingin ah zong ki-um mawh hi. Tua ahih kei leh hih gamlapi a thautawite kiangah va om kei a mate, va panpih a va huh gawp ding pen a haksat mahmah ding thu khat ahi hi. Tua ciangin ah a banah Chin State Falam myo la kik dingin ah hong pai galkapte pen gallel kisa pian uh ahih manin ah nungin ah a sawt lo khat in ah galkap 300 zong hong behlap to khin banah tunai hawm in ah zong mawtaw nga hong behlap leuleu ahihna PDF Zoland galkap bu ahi Gideon in ah February kha 11 ni in ah zong genna nei hi. Tua kisai in ah Gideon in ah a genna hi leh pen mawtawte galkapte pen Kawlpi pan in ah four lane nga tawh tai nget hong tung khin ta hi. Koi lam manawh ding kithei lo ahih manin ah a zin suk a zin to mipite pen kidop ding kul hi ci-in ah zong February kha 11 ni in ah pulakna nei khin hi. A paisa November kha a kipan in ah Chin State myo pai lam mate Sostan lam Falam myo la kik dingin ah galkapte do kikapna panin ah tampi tak si ahih manin ah January kha 20 ni kim pawl in ah galkap 300 kim bang pen Kawlpi pan in ah hong puakto leuleu uh ahi hi. Hih a puaktohte uh tawh February kha ni 8 ni in ah khangno thautawi kipawlkhawmte in ah nasa takin ah Falam myo ne sung mah in ah Thensu sakhan gei ah na viak gawp uh ahih manin tua mun panin ah nungmat nawt thei nawn loin nungsoh kik uh in ah a Fraso khua zong biakinn a kipan inn pawlkhat inn lite haltum uh hi ci hi. Tulaitakin ah Kawlpi le Taingen panin ah hih hong paito SAC galkap mawtaw ngate pen koi lam manawh ding hiam cih kithei lo hi mah leh tua a paisa galkap 300te a si a liam a tamna hangin ah gal huh dingin ah a pai kik hi ding hi ci-in ah zong ki-um mawh zaw hi. SAC te in ah Falam myo lak kik zawh nadingin ah mimal a tul a sim a zang uh hi in ah tua bek lo vanleng drone a kipan thaupi a kipan amau i zat theih zat mawh tawh lak zawh kik nading nasa takin ah hanciam mahmah uh in ah khangno thautawite lam panin ah zong hih theih zawh zah mah in ah nasa tak mah in ah zong dal in ah tulaitakin ah kido kikapna pen nisim phial in ah om den ahi hi. Tua hi in ah mailam ah hih bangin ah mimal hong zangzang hen la hong lala le sawtsawt le koici ciang hong tungto ding hiam, khangnote lam panin ah zong thauvui thautang hong kicin nawn loh khak a mate Falam myo hong lak kik zawh ding pen a huai sim pian mawk hi. Tua hi in ah Falam Myo cih khawng pen mi a za sim bangin ah nuntakna a piakkhiat khit ciangin ah a kila zo pan hi in ah galkapte om kik zenzen leh mi tampi tak mah hong koih kik bek lo in ah sakhan mahmah zong limbawl semsem zaw lai ding ahih manin lak kik ding pen baih nawn het lo ding ahi hi. Tua ciangin ah a banah Thantlang myone sung SAC te in ah nasia takin ah bom khua khat ah hong khiat mawk hi. Hih hong khiatna hangin ah mimal guk in ah a nuntakna hong bei lawh ahihna kithei khia hi. February kha ni 20 sun kim pawl in ah SAC te in ah jet fighter tawh bom a khiatna sung panin ah sang naupang pawlkhat in ah nasia takin ah liam le bai tuak in ah mi guk in ah a nuntakna hong bei lawh hi ci-in ah Chin Human Rights Organization te lam panin ah zong suahsakna nei uh hi. Kido kikapna om lo ahi hi, hih Thantlang myone pen. Tua danpi mah in ah galkapte in ah bom a khiat veve uh hi. Hih bom khiatna khua uh ahih leh pen Thantlang myone sungah om Talang khua sang le bawlung kuan nai-ah bom a khiat ahi hi. Tua bek lo mipite i omna gei zong puahkhapna zong piang hi cih hi. A kimnai hoih a om ahi mipi gukte zong sipai in ah naupang a kipan mipite zong a tawm penpen mi sagih bang zong liam le bai tuak in ah om ngeingai hi. Tua in ah hih a liamte sung pan bang in ah ahih leh pen liamna baite pawlkhat bang pen lim liam mahmah in ah a dahhuai zah dong dingin ah zong pawlkhat om hi. A paisa February kha ni 8 ni sungin ah zong Chin State tawngpai Minnesota lam Mindat myo Kanpetlet a kipan Matupi myo kido kikapna om lopi mah in ah SAC te in ah bom a khiat uh ahi hi. Hih bangin ah bom khiatna hangin ah naupang no kum 10 kim gual khat in ah zong a nuntakna hong bei lawh khin ahi hi. Tuni a i hawm sung teng pen kido kikapna Sostan lamah om lo hi. Ahi zong bel pongman phial in ah pete kingei na seh phial ci ni hi. Mindat khawng bom a khiat pen leilam pan lah cih nading uh thei lo ahih manin ah hih bangin ah zong bom a khiat zel uh hi. Thantlang bom khiat vai tawh kisai in ah bel bang hangin a khiat hiam cih bel gen theih om lo hi. Ahi zong bel Thantlang myone cih khawng man CNA te i ukna huam sung hi in ah hih Falam lama kido kikapna CNA te a kihelna hangin ah bom a khiat uh hi zaw kha thei ding hi. Thantlang cih khawng pen kuamah om nawn lo bek hi in ah galkapte khut sungah om lai veve khua khat zong ahi hi. A napi uh bel Falam myo a pai kikna uh ah CNA te a kihel hang hi pi pen kha dingin ah zong ki-ummawh pen hi. Tua ciangin ah a banah Khalkha myo nai huam gamlak tengah pen mipite kilehsuk kilehto gamlak vak om loh nadingin ah CDF Khalkhate in ah a paisa February kha ni 9 ni in ah zong suahsakna nei khin ta uh hi. Hih bangin ah suahsakna pen a lauhuai khat peuhpeuh om kha thei ding ahihna dungzui in ah mipite pen i dop siam theih nading, liam le bai in ah om khak loh nading cih tawh hih bangin ah a kham uh, a kikham ahi hi ci hi. Hih bang suahsakna tawh kisai in ah mipite in ah zui pai in ah zahtak pai in ah inn a lianpi tawh kong zasak uh hi, kong thum uh hi ci-in ah gen beh lai uh hi. CDF Khalkhate pen hih Falam myone nai huamah amau a gamtang thau tawh kipawlnate uh hi in ah a paisa December kha 26 ni in ah zong Khalkha myo a om galkapte i phualpi zong tawng zong nasia takin ah nai khat nai nih sung khawng va kap uh hi. Tua mun panin ah zong mimal a 11 sim bangin ah kipawlkhawmte sung panin ah zong phoih thum sung pan maw nuntakna hong beih lawh khin in ah thau le van zong honpi khat bel ngah lawh sam uh hi. Hih bangin ah a hon sihna uh pen vanleng in ah bom a khiat takteh kha lian ahihna dungzui in ah hih zah a hong nusia zong na hih tuak maw, kikapna lian panin ah bel a si bel hi gaih tuak sam lo hi. Bangci dan ciangin ah mailamah hong kalsuan to lai ding hiam cih zong bel kithei sam kei in ah tua mipite vaksuk vaktohna kidop ding zong gen zel ahih manin ah galvai thu le la hong om to ding hiam cih zong hong lunglut huai to mahmah kha ding hi. Tua ciangin ah a banah CDF Hualngo lam puite makaihna tawh Lihkhuadar myone sungah khangno zawhthawh thu tawh kaihna om hi ci-in ah February kha ni 20 in ah a neihnate kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah CDF Hualngote in ah galkap pawlkhat tawh pen nitak nai 10 kim pawl in ah Lihkhuadar myo sung veng khatna sung lut in ah thau lawnin mimal sagih zong matna nei uh hi. Lihkhuadar myo a om khat in a genna ah ahih leh pen hih bangin ah mi matna a neite uh pen upa khin vive zong ahi uh hi. Hih matna mi sagih sung panin ah mi nih bang pen kum 50 bang bal khin ta ding uh hi. Pawlkhat pen a inn sungah khangno om loh manin ah amau kimansak in ah amau a pai zong om uh hi. Zi le ta nei khin vive uh ahih manin ah a zi le tate zong kapgawp uh hi ci-in ah zong pulakna nei hi. Hih mi mat vai tawh kisai in ah CDF Hualngo thugen khuan ngah khat in ah bangci gen hiam cih leh hih pen zawhthawh thu tawh a kikaikhawm cih bang hi lo hi. A paisa hun pek pai inah ko Hualngo te lam, Hualngo thautawi te lam pai inah khuakim tengah mate khuasung tengah lai zong ka hawmkhia khin ta uh hi. Khuamakaite i makaihna tawh kimuhkhopna zong kibawl khin inah galkap lak ding vai tawh kisai inah zong gelna a kinei khin ta ahi hi. Hih galkap thautawi ding inah a kila dingte zong a kiteel khinsa hi inah February kha ni 20 inah me kisuak in tua ciang inah tua a ngah khate pen hih bang inah a kisam ahi hi. Tu inah zong pen Rih le Satawm ah zong 15 ta cih bang inah zong kikaikhawm hi. I theihsa mah bang inah SAC te pen Chin State lamah hong kah toto inah mimal tampi tak zang inah hong pai kha thei ding cih ngaihsutna tawh kikep nading inah hih bang inah mimal a kikaikhawm ahi hi. Mimat laitak inah thau kilawn vai tawh kisai inah zong pen hih a kiteel khate a kisap takte pawlkhat inah zui nuam pah lo ahih manin thau a kilawn hi. Mipi lausak inah a kilawn cih bang hi lo hi. Tua bek lo inah thuneihna tawh aana tawh cih bang zong hi khin lo inah thu zong pen a beisa hun pek pan inah zong a kizasak khin hi ci inah zong hih CDF Hualngo thugen khuan ngahte lam pai inah a pulakna tungtawn inah kitheikhia hi. Hih CDF Hualngo lamte pen gina tuak het lo hi. Mipi khat bang na genna pen mipite tungah sum le pai a kipan sing khawng zong ngen kawikawi lai hi ci inah zong a gen om hi. Hih CDF Hualngo lamte omna pen sum tam mahmahna ciau ahi zenzen hang inah tu laitak gam hoih lohna le lampi kikhak kawmkawmna hang inah van lut pen tam lo ahih manin sum le pai zong tampi tak haksatna zong om kha ding hi. Tua hau hang inah mipite tungah a tax la cih bang inah tampi tak bel om kha ding uh hi. Tua ciang inah banah Zogam sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen Tonzang myone a diakdiak Thahdote tenna lam phadeuh ah i beisa inah i gen khit mah bang inah Thahdo Defense Army mate TDA te inah amau ki-ukna tuam inah gelna a neihnate pen Zo Mungmungte lam pai inah warning a piapia uh ahi hi. A beisa February kha ni 8 ni bang inah zong Tonzang myone Sialthawzang cia kipan mate khua tuamtuam pawlkhat ah pen thautawi ki-uknate om loh nading, nasepnate ki-uknate a tuam inah om loh nading inah zong Zo Mungmung inah thu a pia khin ahi hi. Hih tawh kisai inah CDF Tonzang makaipipa Zo Mungmung inah bangci gen hiam cih leh amau inah ko leitang hi, ko i ukna huam hi ci inah nasepna a nei nuam uh ahi hi. Zo minamte i tenna leitang pupa hun lai pek pan inah a kineisa ahi hi. Thahdo minamte inah thautawi ta ung ci inah hih bang inah leitangte pen ki-ukna na neih sawm uh pen hong kiphal zo lo ding hi. Pupa khang pek pan inah hih Tonzang myone pen kua kumpi kua kumpi kah hi ta leh Tonzang pan inah a ki-uk leitang le khua vive ahi uh hi ci inah Zo Mungmung inah pulakna nei hi. Tonzang myone council i khutnuai ah om ahi tua laitak Sialthawzang, Sengthum, Hakha Li ci a kipan mate Lihkhan, Zoland ci a kipan, Seksih cihte pawl maw, Mauhlun, Thangdun cihte maw, Sialthawzang cih lamte pen Tonzang council sungah a kikoih khin ta ahih manin no Thahdo thautawite i uk theih nading thu le la peuhmah om lo hi ci inah a genkhia ahi hi. TDA i cihte pen CB tawh a kipawl thautawite zong hi inah zong tam het lo ding hi maw. Tua dungzui mah inah zong Zo Mungmung inah lau het lo hi man inah hih bang inah zong bel a pulak hi sam inah. Tua ciang inah CB te pen panmun kiteelna maw, galvai hi ta leh nasepna tuamtuam kiteel thakna tukum 2026 sungah om inah tua mun sung pan inah Zoland makaipi Gideon inah CB galkap mang ding inah panmun ngah ta hi ci inah kitheikhia hi. Hih tawh kisai inah khangthak media inah bangci gen hiam cih leh tua laitak inah Chin State bup pen ama khut sungah a om suak ahih manin ama gelsiam a leh pen Chin State pen khangto mahmah ding hi ci inah pulakna nei hi. Hih CB sung pen amau tawngpai lam galkap khat inah dingkhia ta mawk ahih manin CB bel deihzah inah bel hat nawn lo ding hi. Gal huh ding bang ding om leh bel amau kipawlna tuamtuam pan inah hong kikaikhawm nawn lo ding inah tua galkap khat sung pan inah mate mimal 10, 20 cih bang inah hong kikhon kha lel ding ahih manin nidang zah inah mimal pen tampi tak inah gal huh ding inah hong pai kha zuahzuah nawn lo kha ding ahih manin a diakdiak Falam thautawite le Zolandte a ding inah bel tampi tak haksatna bel om tuam kha ding hi. Tua hi inah hih Gideon i panmun ngah vai tawh kisai bel thupi lo hi lo zaw inah, tawngpai lamte amau na kipumkhat khin lua ta ahih man inah CB sung panmun i ngah pong hang inah a khiatna bel tua zahpi inah bel hih panmun ngahna hang inah bel na tampi tak sepgawp theih khit lua bel om thei tuan lo kha ding hi. Tua ciangin ah banah USA sanggam Zote kipawlkhopna ahi UZO khawmpi pen a neih nading sung vuah ZF Zo PDF Zoland makai nihna maw, Dr. Kin Ton pen thugenpi dingin ah sapna a neihna tungtawnin ah Zo Mungmung in ah hih tawh kisai in ah ei Zote hong langpan hi cih bangin ah pulakna nei in, hih bangin ah sapnate pen saphuai lo hi cih bangin ah pulakna zong a nei ahi hi. Hih Dr. Pau Sia Lian pen amah sanggam Zote hi in ah amah pen a taithul beh ahi hi. CDF Tonzang Zo galkap le ai Zo khantoh nading, kipumkhatna theih nadingin ah panpihna om ngei lo hi ci-in ah zong makaipi Zo Mungmung in ah zong a gen ahi hi. Ei Zote hong langpan ahih manin ah, hih U Zo khawmpi mate, UZO khawmpi pen amah tawh kisai lo hi a ci hi. Ahi zongin ah hih UZO khawmpi cih, UZO cih khawng pen thautawi kipawlna hi lo ahih manin ah, ahi thautawite khat i warning piak theih, thupiak theih zong bel hi khin lo hi. Hih tawh kisai in ah bangci gen beh lai hiam cih leh Zo Mungmung in ah a beisa Japan tung panin ah Chin khangnote i piak teng 40 zong pen ZF Zote in ah ong sut ziau uh hi. Tua tawh khawl nai lo in ah NUG te in ah ong piak uh Tonzang Satan teng 50 zong ZF Zote in ah ong sut ziau uh hi. Dr. Kin Ton in zong, Dr. Kin Ton Pau Sia Lian in zong Zote ong khual hong it hi leh nungsiah panin ah Satan kihawm ngah ding hamphatna tuamtuamte pen Tonzang aitang dingin ah ong, amau thautawi ZF Zote a dingin ah pen ong laksak het lo ding hi ci-in ah zong pulakna nei hi. Tua ahih manin ah Zote zong ki-ukna lianpi khat Pasian in ah ong vaihawmpih zo ta in ah midang pawl dangte makai khat, thugen khat, speaker dingin ah zong lak kul lo hi. Dr. Kin Ton pen ei Zote hong langpan ahih manin ah kuamah peuhmah in ah sap in ah nei nawn kei un ci-in ah kong tangko khia hi. Zote theih dingin ah kong pulak khia hi ci-in ah Zo Mungmung in ah hih Dr. Kin Ton pen UZO te i speaker dingin ah a sapnate a lungkim lohna hih bangin ah pulak khia hi. Dr. ZF Zo sung panin ah Zo kampau sung pan mate diakdiak a Hang Khan Lian MP pa le Dr. Kin Ton pen Zote sung pan maw, tua bek lo in ah Zoland galkap bu Gideon mahmah zong pen Zote ahi hi. Tua huhau hangin ah hih Dr. Kin Ton pen Zo Mungmung in ah a deih vet lo hi. Tua bek lo in ah, Tonzang aitang in ah a kingah ding sum le paite zong ZF Zo in ah a ngah hi in ah Zote ong it taktak hi uh hi leh pen ka ngah ding uh hamphatnate pen ong pia ding hi ci-in ah a lungkim lohnate Zo Mungmung in ah ong genkhia ahi hi. Tua ciangin ah ZRA sung panin ah zong a tai pawlkhat om hi tuak hi. Tua tungtawnin ah sapna ci-in ah February kha ni 20 in ah ZRA te lam panin ah thupulakna ong neikhia uh hi. Ka pumpi ah sisan lumin a luan laitakin ah Zogam le Zomi a dingin ah muanhuai takin ah na ka sem ding hi ci-in ah Lai Siangtho tawh kiciamin Zogam galkapte hih lai tungtawnin ah hopih in na khottak lam uh kong len masa uh hi. Zogam le Zomi a dingin ah na lian tampi, na hoih tampi kigel kisemin haksatna tampi zong kinawkin kipukha hi. Hih bang kawmkal ah vai tuamtuam le thu tuamtuam, paulap tuamtuam tawh ZRA Eastern Command Zogam galkap panin ah paikhia in, taikhia in Zogam galkapte na omna na mun pan un ah ong ciah un. ZRA EC Camp Bethel Cikha ah report nong piak nading un February kha ni 20 in ah itna le veina lianpi tawh samin ah kong zasak uh hi. Itna le veina masuan i hih mah bangin ah February kha ni 20 panin ah a nunung March kha ni 31 ciang hun hong kipia ahihna zong kong theisak uh hi. Tua ahih manin ah sapna lai thupi ngaihsutin nong ciah kik nading un ah hih lai tungtawnin ah itna tawh samin kong zasak uh hi. Ci-in ah ZRA te lam panin ah laisuahkhiatna ong neikhia hi. Hih tungtawnin ah i et takteh a beisa hun in ah ZRA te lam hi kaikhawm mate cih bangin ah a ut tawh ut lo tawh cih bangin ah om khengkhang hi. Thau tawh cih khawng pen sap zeuh khawng tawh a kip hi peuhmah lo hi. Tu laitakin ah Kawlgam galkapte zong a taisim le a sia a liam tam i cih pen ut lo pipi in ah galdo cih khawng ahih manin ah tua hangin ah a sia liam le a lungkia tam ahi hi. Tua huhau mah in zong hih a taite pen aana tawh a sap uh mate, khua tuamtuam ah a kaihkhopte uh hi kha zaw, a tamzaw pen a tai hi limlim zaw tham ding hi. A ut in ah pai in ah a mun a mual tun takte lungkia in, ahih kei leh a sep khitte lungkia in cih khawng zong bel tampi tak bel om sam in cin maw. Tua dungzui mah in ah zong i theih ding ah PDF Zoland in ah zong beng nasem tampi tak a matnate zong om hi. Tuate zong training singsa khel a bang lo teng hihsak hi mah le zong a ut a pai uh hi lo ta ahih manin ah launa le thumanna tawh ong sem pong ven cin sawtsawt le zong a taisim le a tai zong tampi tak om ding hi. Hih bangin ah a mat loh uh zong pen li le nga tham zong bel Zoland sung panin ah zong a tai simsim zong tampi tak om hi. Thautawi cih pen haksa mahmah za, cidam kul, i lungsim lah picin kul cih bang hi mawk ahih manin ah, aana tawh mete zawhthawh duh tawh thautawi ding sam cih khawng pen galkap SAC te banga mete na tai leng kaplup ding cih tawh nasa takin ah thukhun nei-in hih ding hih kei buang le pen mi bel a taitai ding mah uh hi lel ahi hi. Zomite sungah ki-it kilemna a om theih nading, daihna a om theih nadingin ah ZIUSA i makaihna tawh tu kha February 18, 19 sung Malaysia Zomi makai teng, kipawlna tuamtuam panin ah makai teng kimukhawm in ah holimna nei to ding cih a gelna uh tungtawnin a pai thei ding tawh a pai thei lo ding tawh thu kiza neunau in ah, tua thu ka lungngaih tak ciangin ka ngaihsut khak khat in ah bang hiam cih leh, Zomite hih Zogam ah Tedim gam, Tonzang gam, Cikha gam le Phaikam gam tengah haksatna a tuak teng, hih teng a daih theih nading, hih sunga a om teng kilungtuak a om theih nadingin ah lunggulh takin ah gel nuam i hih leh, hih sunga a om, hih sung a tulaitakin haksatna a thuak lian teng lak panin ah tangmite kahto in ah, tangmite in ah thuthun thu a sun theih nading un ah, tua vaihawm in ah, tua mite a pai theih nading munte ah Zomite in ah kimuhkhopna nei khawm thei leng lunggulh huai ka sa hi. Tu-in ah Malay-a pen i neih pen lungdam huai hi. Malay-a mipil misiam Zomite makaite tampi tak om hi. USA zong om hi. USA te Malay-a pai ding baih hi. Malay-a te USA pai ding baih lo ahih manin ah USA kihih lo in ah Malay-a kihih hi na ka um hi. Tua mah bangin ah Aussie te hong Malay-a pai ding baih zaw ding hi. Tua mah bangin ah Japan lamate, Korea lamate zong Malay-a pai ding baih hi. Kawlgam panin ah Yangon a omte zong Malay-a pai ding baih hi. India a omte, Delhi lama omte, Manipur lama omte zong Malay-a pai ding baih hi. Tua teng baih ahih manin ah Malay pen tunkhopna baih penpen mun ahih manin ah ci-in ah Malay-a kitun tuah ding a gel uh i kha dingin ah ka um hi. Ahi zongin ah hih tengah USA teng kihel ding, Aussie teng kihel ding, Malay-a te, Singapore-a te, Japan-a, Korea, India te hong kihel hi mah ta se leh, hong kihel thei lo dingte pen kuate hiam cih leh, a mun a mual-a a tuak, tua lai-a a om lai makaite, ahih kei leh tua lai-a a om tangmite pen hong kihel thei lo ding uh hi. Amau pen India min tawh hong pai ding uh baih lo, India mi hihna nei lo ahih man pai thei lo. India gam pan pai thei lo. Kawlgam panin hong pai ding hi leh Yangon a tuahsukna uh, Yangon pan paina uh pen lampi ah bang tuak ding gen theih loh ahih manin ah, tu laitak a Zogam Zomite i haksatna, tuate kikumkhawm daihna a gelkhawm ding i hihna munah a tuak taktak, tu laitak a a phulkha liante om lopi a thu i kikup pen za a za a hoih khin zo mah tam maw? A tangtun le zong a lungkim huai mah tam maw cih khat pen ngaihsutna om sai. Tua kimuhkhopna i neih pen lungdam huai ka sa mahmah a, tua lakah a mun a mual i teelna pen teelsiam zaw deuh leng a bangci ta maw cih khat ka ngaihsutna om hi. Gentehna in ah, hih a mun a mual a omte, tangmite a kihel theihna, a paina, a tunna, a nawhna mun, tua khat pen gel thei leng lunggulh huai sai. Gentehna in ah, Aizawl khawng maw? Aizawl bang hileh tua Zogam a omte suaktakin a kitung thei. Tua mah bangin ah Manipur Lamka ah maw cih khawng ahi zongin ah ngaihsut huai ka sa hi. Tua dan ci leng bel hih Malay lamate bel hong pai ding a baih kei tam maw, tua khat bel om in cin. Ahi hang tua hi lo, mun tuamtuam a teng bel tua Aizawl khawng bang hi in ah, Lamka khawng bang hi leh bel hong tung thei lel e maw. India hong tung ding, India hong leng ding, Singapore a tung India hong leng thei ziauziau. Ang Malay a te pen India nong len ding uh pen baih khol kei kha mah in cin. Ina tua lai munah Zomite na i ngaihsut ding kisam ah, a mun a mual i telsiam ding nakpi takin ah kisam ka sa. Khatna. A nihna ah, a mun a mual bangbang a i tel zongin ah, a thupi penpen in ah, tu laitak a a tuakte, tu laitak a mun a mual a om ngiatte, mipi panin a tangmi, Tua khit takte tun ZRA panin ah hih lai-ah galkapte mede, ZRA panin ah galkap bute, a makaite khat le nih kihel lamtang ding, PDF Zoland pan khat le nih kihel lamtang ding. Hih lai-ah lettui a kuansin ngiatte, a kuansin ngiatte, tuate a om ding. PDA te, CDF Tonzang te a hong om ngiat ding. Tuate a tun theihna mun, tuate na a lungtup uh, a lunggulh uh, a ngaihsut khak uh, a puak thu teng khempeuh uh hong sunkhiat theih ding pen nakpi takin a kisam e. Hih a mun a mual a tei lungkimna om lo, a mun a mual a tei thusunna om lo pi a, ei a pua teng le kikum khawm a thu i khen ziau pen za a za hoih khin ding na pen kei bang lamet ding hamsa a sa kai ve. Lamet theih mah hi, zong hi thei kha mah inteh. Bang hiam cih leh hih lai mun panin a tuak, tawmvei sung tuak khit takte Mali a tung zong om, US a tung zong om tek hi hang. Lain panin ei muhna tek zong om hi. Ahi zongin ah tuni dong ciang a tuakte ngaihsutna puak, amau i lunggulh taktak bang hiam cih mipi na i ngaihsak ding nakpi takin thupi hi. Tua lian ei ve tun Kawlgam sung ahi zongin ah gam khempeuh ah i buaina pipi lian pen a sunga a mun a mual a tuak liante kammal za lo pi a, a pua pan a i muh bek tawh thu i gen lian pen hamsa mahmah. Tun tua i gen laitak a lungsim hong suak lian pen bang, Ukraine te i tamra pa America na a hawh lai a, khatvei a hawh cil lai a, American tamra pa le duh tamra pa mah le, tua pa tawh a kam kinialna uh panin ah Ukraine tamra pa na tua American duh tamra pa kiangah, tua pa kiangah bang ci, tua galkap bu pa kiangah, general mu pa kiangah bang ci, Ukraine ah nong pai ngei hiam ci. Mene, hih haksatna Russia te na ka gam uh hong kap zawh khatvei bek nong hawh ngei hiam ci ve. A cih nopna, na mit mahmah tawh na mu hiam, lai pana na muh bek hi lo hi. Na mit mahmah tawh mu, na taksa mahmah tawh lawng ngiat in ah hong pai in, tua hi leh tua ka haksatna uh pen tel pan ding hi teh ci ve. No a pua pana lai pana na muh ziau bek tawh thu hong khensat kei un. A mun a mual ah hong tung un, tua hi leh tel pan ding hi uh teh. Tua pana na lungtang uh na taktak pan ding hi ci ve. Tua mah bangin ah Zomite Tedim gam a kilemna om theih nading, Tonzang a kilemna om theih nading, Cikha kilemna om theih nading, Khaikam a kilemna om theih nading, hih khuapi li teng a kilem theih nading un ah hih lai mun a a tuakte hi lunggulhna pen i thupitsak ding thupi e. Hihte i ngaihsutna pen ngai lo pi a, Zomite na, Zomite kilem nading i gel leh tua pen ngaihsut huai mahmah. Hihte i thu pen i zak kul hi. Tu lo i a tanggu na thau hi a men no. Tun online pan na i gen ziau leh a mun a mual a kimaitang a i thu gen zong kibang lo hi. Tun tua kikupna online pan a join ding om kha mah inteh. Tua pen tua a mun a mual a Tedim a Tonzang a omten online pan join ding hi kha mah inteh. Ahi zongin ah tua online pan a kijoin sangin ah a mun a mual a kimaitang ngat tiktak a kithugen mah pen a cik zaw hi ve. Tun ko bang hi lai ah sangah class bang ah hi leh online class ka neih uh tak ciang ua siate nong ngai, en nong gen, en nong ngai. Ahi hang a question hong dong leh, ahih kei leh question na dong nuam uh hiam ci hi leh online pan ahih ciang a ki-feeling lo khol lo lel e. Ahi hang tun physical taka class a hong lak lian uh tak ciang a i ut kidong thei. Maitang a hi na kitel taka thu kithei. Ki-feel ngiat, ki-feel ngiat. Tua na kitel siam ngiat e. Tua tak ciang a online pan a khantohna tawh kizuina i gel zawh leh zong tua zong a lungdam huai hi. Hi zongin ah mailamah, mailamah a mun a mual a omte lungtang, a lunggulh uh i ngah zawh nading pen hanciam in ah nei ding hi hang. Tua hi leh Zogam, Zomi sung pen kilemna, i gelna pen hong tangtung baih zaw mahmah ding a, tua in ah zong hong manpha zaw hamtang ding hi ci-in ah keima muhna hong gen hi ka hi. Lungdam ei.